Ya, seperti inilah kondisi warga yang ada di Ngunyahan ya. Karena ini musim angin sudah berapa hari, Bu? 2 minggu. Nah, ini harus pinter-pinter bengkel ini, Bu ya. Iya, ini ya. Jadi ini harus pinter-pinter bengkel dan ini kerusakannya hampir tiap hari nih, Bu ya. Kalau angin ya. Oh, 2 minggu ini angin ombak gede. Enggak begitu gede. Angin aja ya. Pantai Ngunyahan yang masih alami ya. Segar sekali udaranya pagi ini dan ombaknya juga lumayan ini ya. Angin bertiup sangat kencang. Sehingga payung-payung ini harus sering-sering diperbaiki ya. Pemandu yang memandu kendaraan besar ya. Nah, ini ngasih aba-aba. Nah, ini biar ada tidak ini papasan karena jalannya sempit ya. Ini kita sudah masuk ke pintu masuk Ngunyahan, pantai, salah satu pantai ya favorit yang dikunjungi oleh wisatawan di Gunung Kidul ya. Oke. Nah, ini bisnya. Nah, ini bis. Halo. Ada yang mandu ya. Ya, kita sudah hampir sampai di pantai Ngunyahan ya. Dan inilah suasana jalan menuju pantai Ngunyahan ya. Jalannya naik turun dan pemandangan alamnya luar biasa indah. Nah, itu ya. Nah, ini dan pantai ini juga belum banyak yang ini ya. Orang kenalnya Pantai Baron, Krakal, Mukub. Nah, namun ini juga pantai yang lumayan indah ya. Pemandangan yang luar biasa ya. Kita sebentar lagi sampai ini. Nah, ini adalah perbukitan Seribu yang membentang di Gunung Kidul ya. Dari arah Panggang hingga Rongkop ini. Ini bukit, orang menyebut dengan istilah Bukit Telatapis ya, atau perbukitan Seribu, perbukitan kars yang menjadi salah satu kekayaan ya yang ada di daerah istimewa Yogyakarta. Nah, ini ya jalannya naik turun, jadi harus ekstra hati-hati. Jalannya bagus, hanya beberapa tempat yang lubang karena kegerus air hujan. Ya, kita bentar lagi sampai Pantai Ngunyahan. Di sini kita membayar satu pintu masuk terusan untuk 7 pantai ya yang ada di sekitaran Ngunyahan, Ngerenehan, Ngobaran ya. Nah, ini kita sudah sampai di areal Pantai Ngunyahan. Ya, ini kita parkir dulu. Ya. Ngunyahan, Pak ya? Iya, pinten Pak? 10.000. Iya. Yang Ngunyahan yang mana, Pak? Itu aja depan, lurus Ya? kanan. Oke, ya ya. Oke, kita. Dikit turun nyampe. Iya. Yang depan Pak. Ya sing kono. Niki, di parkiran Pak. Kalian muter pulang. Ya, kita sudah sampai di Ngunyahan ya. Nah, ini Ngobaran, kita melewati Ngobaran dulu. Nah, dia ada pura. Depan kita ada pura. Ini pura yang ada di pantai Ngobaran ya. Namun kita nanti Ngobaran nanti dulu, kita ke Ngunyahan. Ya, kita sudah sampai di pintu masuk Ngunyahan ya. Ini selamat datang Pantai Ngunyahan. Nah, inilah pantai yang sangat indah sekali, masih alami, Pantai Ngunyahan ya. Nah, di Pantai Ngunyahan. Iya, luar biasa. Iya, ini sepi ya Pak ya? Ora apa-apa mah. Sepi ya kita nih Pak. Seakan milik sendiri nih. Ya, kita sudah sampai Pantai Ngunyahan. Inilah Pantai Ngunyahan yang cukup indah sekali.
Ombaknya juga besar ya. Ya, saat ini saya ada di Pantai Ngunyahan, masuk Kapanewon Saptosari, Gunung Kidul, dan ombaknya cukup besar ya. Ombaknya lumayan besar. Ya, setelah sampai sini melihat pemandangan dan ini saatnya makan-makan. Nah, ini ya, saya membawa keluarga kecil ya. Menikmati hidangan sarapan ya, sarapan pagi di pinggir Pantai Ngunyahan. Nah, ini ada ya makanan deso. Ada semur jengkolnya juga. Nah, ini ada semur jengkol. Nah, ini jengkol ya, ini jengkol. Ya. Iki isi lemper. Isi lemper ini ayam. Nah, terong. Tahu. Dan kerupuk ya. Iya. Jajanan deso. Ah, nih. Ada arem-arem juga ya. Nah, ini. Nah. Pantai Ngunyahan ya, Saptosari, Gunung Kidul. Nah, ini sebelum jalan-jalan di pantai mau sarapan dulu ya di pinggir pantai yang sangat indah sekali ya. Nah, Pantai Ngunyahan Gunung Kidul ya. Ya, sarapan dulu saya. Oh, enggak. Sarapan.
Inilah kondisi warga yang ada di Ngunyahan ya, karena ini musim angin sudah berapa hari Bu? 2 minggu. Nah ini harus pinter-pinter bengkel ini Ibu ya. Iya ini ya. Jadi ini harus pinter-pinter bengkel, dan ini kerusakannya hampir tiap hari nih Bu ya. Kalau angin ya. Oh, 2 minggu ini angin ombak gede. Enggak begitu gede. Angin aja ya. Oh, ini ya. Enggak setiap hari ya. Kebetulan hari ini kencang sekali ini anginnya. Iya. Ini pantainya alami ya Bu ya? Masih alami. Nah ini ya. Lagi dijahit ini ya. Posar yang ada di Pantai Ngunyahan, dan ibu-ibunya juga sudah hampir selesai ini ya, jahit payung yang tadi sempat kabur tadi ya, kehempas oleh tiupan angin kencang dari selatan ya, laut selatan. Nah akhirnya jadi ini ya. Akhirnya jadi ini ya. Nah tuh jadi. Iya. Iya akhirnya jadi. Ya betul-betul kencang selama 2 minggu ini. Ya yang mau wisata ke Jogja jangan lupa mampir Ngunyahan ya. Ya Bu ya. Ngunyahan. Nah sini apa aja Bu yang bisa dilihat Bu? Ombak, kulineran. Ya ombak cuma itu oleh-oleh. Oleh-oleh ya. Oh gitu ya. Jadi bisa main di Ngunyahan ya. Ngunyahan ini nggak jauh ya Bu ya, dari kota Jogja ya. Nggak jauh ya. Itu anginnya semeribit itu. Nah ini selain angin ini tikarnya juga kabur-kabur ini. Harus cepat-cepat ditata kembali untuk disewakan buat wisatawan ya. Padahal dikasih batu ini ya. Padahal dikasih batu loh. Iya. Ya, sangat indah sekali dia dari bukit ya. Pantai Ngunyahan, di sana ada Pantai Ngobaran dan juga Ngerenehan ya. Cukup indah sekali dilihat dari atas ya, atas bukit Pantai Ngunyahan ya. Nah, itu samudra ya, India. Bisa kita lihat dari lokasi ini.